Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Thumma amma ba'du. Bermula dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Kita mulakan majlis ilmu ini dengan mengharap keberkatan daripada Rabbul Izzati wal Jalal. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan nikmat karunia-Nya ke atas kita, yaitu nikmat iman dan Islam. Salawat serta salam semoga sentiasa Allah limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya, dan siapa sahaja yang mengikuti petunjuknya hinggalah hari kebangkitan. Hadirin dan hadirat, hafizakumullah, semoga Allah sentiasa menjaga, memelihara anda sekalian. Dengan taufik Allah dan rahmatnya, kita dapat berjumpa kembali pada pagi hari yang mulia ini di alam maya untuk membaca kitab Riyadhus Shalihin, salah satu di antara karya Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi. Kita masih di bab yang ke-144 ya, yaitu kitab Iyadatul Marid wa Tashyi'ul Mayyit, As-salatu 'alal mayyit wa huduru dafnihi wal mukthu 'inda qabrihi ba'da dafnihi. Hadis yang akan kita baca, hadis yang keempat dalam bab ini. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, udu al-marid, udul marid wa at'imul ja'i' wa fukkul 'ani. Hadis rawahul Bukhari. Daripada Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, lawatlah orang yang sakit dan berilah makan orang yang kelaparan, serta bebaskanlah orang yang tertawan. Hadirin dan hadirat, hafizakumullah. Al-muallif rahimahullahu ta'ala dalam kitabnya ini pada bab Iyadatul Marid menukilkan hadis Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, di mana pada hadis yang mulia ini kita dapati ada 3 perintah yang baginda sallallahu alaihi wasallam perintahkan kita dengannya. Yang pertama ialah iyadatul marid. Nabi mengatakan udu al-marid. Sudah kita bincangkan sebelum ini. Dan dari sudut hukum, walaupun sekalipun kalimah udu ini fi'lul amr, kata kerja perintah, tetapi dari sudut hukum di sini yakni fardu kifayah.
Hukumnya adalah fardu kifayah dan merupakan salah satu di antara hak seorang muslim ke atas muslim yang lainnya. Maka apabila ada orang muslim yang menengok, menziarahi, melawat orang yang sakit itu, maka gugurlah kewajiban ini ke atas muslim yang lain. Hanya saja dari sudut pahala tentu orang yang dapat melaksanakannya mendapat pahala dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Di antara pahala itu yang pertama ialah dia telah melaksanakan kewajibannya dan memenuhi hak saudaranya seagama. Kemudian yang keduanya, orang yang menziarahi itu, menziarahi orang yang sedang sakit, dia telah memenuhi seruan Allah dalam hadis qudsi sebelum ini, dan tentu dia akan mendapat berbagai pengajaran dan hikmah di sebalik ziarahnya itu sebagaimana telah kita baca pada hadis qudsi sebelum ini. Maka bagi seorang mukmin, dia ada pada diri orang mukmin hirsun, keinginan yang kuat bagi menambah-nambah lagi melakukan amalan-amalan saleh dan bagi merebut pahala yang disediakan Allah Subhanahu wa taala di sebalik amalan-amalan saleh itu. Maka hendaknya kita mendidik diri kita untuk ada pada diri kita sifat hirsun fi amali salih. Keinginan yang kuat untuk sentiasa mengerjakan amal saleh. Artinya kalau bolehlah ya, tidak terikat dengan hukum. Tentu hukumnya fardu kifayah menziarahi orang yang marid ini dari sudut hukum. Okey. Maknanya cukuplah sebagian orang Islam yang menziarahinya. Tetapi rebutlah peluang ini untuk mengaplikasikan hadis sebelum ini. Yaitu hadis qudsi dalam hubung kaitnya dengan ziarah atau melawat menengok orang yang sakit. Jika sekiranya kita ada masa, ada kesempatan, maka janganlah kita mengabaikannya untuk menunaikan kewajiban kita dan memenuhi hak seorang muslim. Yang kedua, perintah yang kedua, wa at'imul ja'i', dan berilah makan orang yang kelaparan. Jika salah seorang di antara kita menemui ada orang yang sedang kelaparan, maka wajiblah ke atas orang yang menemuinya itu memberi makan kepada orang yang sedang lapar. Dari sudut pelaksanaan perintah ini sama dengan perintah pertama, dari sudut hukumnya fardu kifayah. Tapi tentu saja orang yang melaksanakannya mendapat pahala daripada sisi Allah Subhanahu wa taala. Okay. Tentu dia lebih baik daripada yang tidak melaksanakan atau memenuhi hadis ini. Saya teringat ada hadis yang lain daripada Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu, di mana beliau mengatakan bahawa saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Yang pertama ialah afshus salam. Sebarkanlah ucapan salam di kalangan kamu. Yang kedua, yang pertama ifsya'us salam.
Yang keduanya wa at'imut ta'am. Nah, kalau di sini hadis ini wa at'imul ja'i'. Pada riwayat Abdullah bin Salam wa at'imut ta'am, dan berilah makan. Tentu keutamaan memberi makan kepada al-ja'i'un, orang-orang yang lapar, orang-orang yang kelaparan. Itu dari sudut priority. Artinya lebih aula lah yang itu. Wa at'imut ta'am tadi. Ayuhan nas. Terima kasih Cik Nik. Wa at'imut ta'am. Dan yang ketiganya apa? Wasilul arham. Sambunglah silaturahim. Dengan kaum kerabat, itu first priority, dan second priority dengan sesama mukmin, jiran tetangga dan sebagainya. Dan yang keempatnya wasallu bil laili wan nasu niyamun. Dan salatlah di waktu malam ketika orang lain sedang tidur. Tadkhulul jannata bisalam. Niscaya kamu akan masuk syurga dengan sejahtera. Subhanallah. Jadi salah satunya dari hadis ini, dari 4 perkara tadi yang menyebabkan seseorang dimasukkan ke dalam syurga ialah it'amut ta'am, memberi makan. Terutamanya pada hadis yang sedang kita kaji, al-ja'i', orang yang kelaparan. Jadi hadis Abdullah bin Salam ini am. It'amut ta'am, bagi makan. Bahasa kitanya belanja makan. Sama ada kepada orang yang mampu ataupun orang yang tidak mampu. Nah, hadis yang sedang kita kaji ini wa at'imul ja'i' lebih spesifik dari sudut keutamaan. Kalau nak beri makan, berilah makan, berilah bantuan makanan kepada yang kelaparan. Dan kelaparan boleh berlaku atas sebab-sebab tertentu. Dan bagi mereka yang kelaparan, mereka sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bagi mereka yang mengetahui ada orang yang lapar, yang kelaparan, lalu dia pun sedang diuji oleh Allah apakah dia dapat atau tidak melaksanakan anjuran Rasulullah ini, sama ada dalam hadis Abdullah bin Salam ataupun hadis Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Ingat ya, teman-teman, saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah, bahwa al-ju' atau kelaparan itu salah satu di antara 5 perkara yang dinyatakan, difirmankan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah 155 bahwa ia merupakan bala, ujian dugaan daripada Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khauf. Yang keduanya apa? Wal ju'. Wal ju' itu yang kedua. Demi sesungguhnya kami, yakni Allah, akan menguji kamu sekalian dengan yang pertama, sedikit perasaan takut, misalnya kepada musuh. Kedua, ini nombor 2, merasai kelaparan. Al-ju', merasai kelaparan. Orang yang lapar disebut al-ja'i'u, seperti dalam hadis ini. Itu orangnya. Lapar itu, kelaparan itu disebut ju'. Benar, saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah, benar Allah yang satu menciptakan al-ju' dan juga syab'an. Syab'an itu maknanya kenyang. Allah yang menciptakan itu. Dan Allah menyatakan dalam ayat yang mulia ini bahwa Allah akan menguji kita sedikit dengan al-ju'. Di surah Quraisy, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, alladzi at'amahum min ju'. Alladzi at'amahum min ju'.
Allah Subhanahu wa taala itu Rabb yang memberi mereka, at'amahum, menyelamatkan mereka dari kelaparan. At'ama maknanya memberi makan. Daripada ju', kelaparan. Benar, Allah lah yang ar-raziq itu. Tetapi dalam pelaksanaannya sebagai social responsibility dan hak sesama mukmin, juga hak sesama manusia, maka apabila Allah menguji hambanya dengan kelaparan, pada waktu yang sama ada seorang hamba yang diuji oleh Allah dengan kekenyangan, ataupun dengan apa? Kelapangan rezeki. Saya ulang, bagi mereka yang sedang ju', sedang lapar, tengah diuji oleh Allah dengan kelaparan itu, apakah dia sabar atau tidak dalam menerima dan menjalani ujian itu? Ingat ya, para jamaah, di hujung ayat 155 itu Allah berfirman, wa basyiris sabirin, dan sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa mereka? Ayat 156, alladzina idza asabathum musibah, yaitu orang-orang yang apabila ditimpa dengan suatu musibah, salah satunya ialah kelaparan, al-ju'. Maka orang yang diuji oleh Allah dengan kelaparan, dia mengucapkan kalimat istirja'. Mereka mengatakan, qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Okey, saya ulang. Allah menguji seorang hambanya, contohnya lah seorang hambanya, dengan kelaparan. Okay. Nah, Allah mengujinya, dia sabar atau tidak. Sekiranya dia sabar, maka dia mendapat bisyarah, good news, glad tidings daripada Allah, bahawa dengan kesabarannya itu Allah mengurniakan kepadanya 3 pahala yang besar, 3 keutamaan yang besar di ayat 157. Yang pertama ialah ulaika alaihim salawatu min rabbi. Bagi mereka akan mendapatkan salawat. Apabila salawat itu datang daripada Allah, ia mengandungi makna maghfirah dan keberkatan, blessings, ya. Ulaika alaihim salawatu min rabbi. Maka mereka akan mendapatkan salawat daripada Allah, yakni keampunan dan keberkatan. Kedua, mereka akan mendapatkan warahmah. Rahmatnya, kasih sayang. Antara orang yang dikasihi Allah ialah orang yang sabar dalam menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengucapkan kalimat istirja', mengembalikan apa yang sedang dialaminya itu kepada Rabbuhu, Allah Subhanahu wa taala. Maka orang ini selalu hidupnya di bawah naungan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, wa ulaika humul muhtadun, mereka akan ditambahkan lagi oleh Allah hidayah, petunjuknya. Yakni Allah sentiasa bersamanya, Allah sentiasa menolongnya, Allah sentiasa menempatkan dia dalam tempat dan situasi yang baik, situasi righteousness, situasi yang saleh. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga motivate dia, diilhamkan padanya untuk meningkatkan kualiti ilmu, iman, amalnya, dan sentiasa suka pada kebaikan. Itu semuanya yang bersifat
spiritual aspect, bukan material. So for orang yang diuji oleh Allah dengan kelaparan. Nah, orang yang menjumpai orang yang tengah kelaparan itu, Allah sudah menguji. Okay? Sebab dia tidak lapar. Dia ada makanan. Dia ada kelebihan rezeki. Allah sedang menguji. Apa ujiannya? Apakah orang ini bersyukur atau tidak atas karunia Allah yang dianugerahkan kepadanya? Dalam bentuk apa syukurnya? Membantu memberi makan kepada orang yang tengah lapar. Jadi ketika kita menjumpai orang yang sedang lapar, lalu kita berikan dia makanan, maka apa yang Anda buat itu memberi makanan kepada orang yang lapar. Anda pada masa itu sedang bersyukur kepada Allah yang menganugerahkan nikmat karunia itu kepada Anda. Maka jadilah Anda sebagai seorang yang syakiran li an'amillah. Seorang yang sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat karunia yang dianugerahkan kepada Anda. Ingat, saya selalu katakan dengan mengutip ucapan pandangan para ulama terdahulu, merujuk pada dua ayat yang kita semua sentiasa berdoa dengan kedua-dua ayat yang mulia ini. Yang pertama kita ambil dari surah 27 ayat yang keempat, ayat yang ke-19, dan yang kedua surah 46 ayat 15. Pada kedua-dua ayat yang mulia ini dalam bentuk doa, surah 27 ayat 19 ini doa Nabi Allah Sulaiman bin Dawud alaihissalam. Firman Allah yang bunyinya di tengah-tengah itu, qala wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Wahai Rabbku, ilhamkan, dorong, motivasi, beri saya kemampuan, kesungguhan, kekuatan supaya saya tetap bersyukur akan nikmat-Mu yang Engkau karuniakan kepadaku dan kepada ibu bapaku. Nah, ayat yang ingin saya rujuk kalimah berikutnya. Inilah dia konsep syukur. The highest concept of syukur ialah dan supaya saya ya Allah tetap mengerjakan amal saleh yang Engkau ridai. Jadi syukur itu apa? Menggunakan nikmat karunia Allah yang dianugerahkan pada kita untuk melakukan amal saleh yang Allah ridai. Baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam hadis ini, wa at'imul ja'i' dan beri makan pada orang yang sedang lapar, pada orang yang kelaparan. Ucapan Rasul adalah wahyu. Ucapan baginda sallallahu alaihi wasallam itu wahyu. Sebab Allah berfirman di surah 53 ayat 3 dan 4. Kita semua tahu ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak bercakap, tidak melakukan sesuatu mengikut his own inclination. Sebaliknya itu adalah wahyu yang diterimanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika baginda menyatakan dalam hadis ini, wa at'imul ja'i',
Wa at'imul ja'i'. Berilah makan orang yang kelaparan, orang yang sedang lapar. Ucapan Rasulullah adalah wahyu. Okay? Indirectly, sebenarnya yang memerintahkan itu Allah through the tongue of the messenger sallallahu alaihi wasallam. Maknanya apa? It'amul ja'i', memberi makan pada orang yang lapar adalah amal saleh yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Di antara amalan-amalan saleh yang diridhai Allah ialah it'amul ja'i'. Maka aplikasikan, realisasikan doa Anda tadi. Wa an a'mala salihan tarda, dengan melaksanakan hadis yang sedang kita baca. Sebab Allah sedang menguji Anda, misalnya teman-teman, dengan kemampuan, kelebihan rezeki. Anda pula menjumpai orang yang sedang ja'i', orang yang sedang lapar. Maka that is golden opportunity for you untuk melaksanakan doa ini. Dan apabila Anda menemuinya orang yang tengah lapar, Anda ada kemampuan, do not delay untuk membantunya. Lakukan segera dan jadilah orang pertama yang memberi bantuan kepada mereka yang tengah lapar. Anda akan dapat pahala lagi tu. Pahala apa? Pahala Anda melaksanakan perintah Allah dalam surah Ali Imran 133. Yaitu apa? Musara'ah, bersegera dalam melakukan amal kebajikan yang dengan itu Anda akan mendapatkan pahala musara'ah. Anda akan mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang Anda lakukan akan membawa Anda ke dalam syurga. Allahumma ja'alna minhum ya karim. Wasari'u, wasari'u. Bila jumpa saja Anda menemui ada orang yang lapar, ayo segera buat. Segera bantu dia. Dengan perbuatan itu Anda melaksanakan perintah Allah, wasari'u. Yang keduanya, Allah janjikan bagi Anda keampunan bagi dosa-dosa Anda. Kerana dengan sedekah, dengan memberi bantuan, memberi makan pada orang lapar, berarti itu sebagai mukaffirat, penebus dosa kita. Dan ia menjadi sebab Anda dimasukkan Allah ke dalam syurganya. Allahumma ja'alna minhum, ya Allah, jadikan kami salah seorang di antara mereka. Dan itu adalah indikasi bahwa Anda adalah orang yang bertakwa. Nah, siapa orang yang bertakwa? Ciri yang pertama pada ayat 134, alladzina yunfiqun fis-sarra wad-dharra. Okey, yaitu orang-orang yang mendermakan hartanya pada masa senang dan susah. Ketika Anda dijumpakan Allah dengan orang yang tengah lapar, Masya Allah, actually that is petunjuk daripada Allah, hidayah daripada Allah kepada Anda untuk melaksanakan wa an a'mala salihan tarda. Ayo bersegera. Bahkan saya pernah katakan berkali-kali, ya, semoga Anda tidak bosan. Tidak hanya bersegera, tetapi mungkin yang menjumpai orang yang tengah lapar itu bukan Anda seorang, tapi juga teman Anda. Maka ketika itu Allah berfirman, sabiqu, pada surah 57 ayat 21. Compete. Berlumba-lumba kamu. Mestinya compete each other. Untuk apa? Ila maghfiratin min rabbikum. Pada surah 57 ayat 21. Allah Subhanahu wa taala berfirman di sini, sabiqu. Tadi sari'u. Ini sabiqu. Ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh. 'Arduha ka'ardis sama'i wal ardh 'iddat lil ladzina amanu. Sama dengan ayat tadi. So, dalam melakukan amalan-amalan saleh itu
Saudara-saudaraku, wahai Safwan, we should compete each other. Dan B, jadilah menjadi manusia yang the first, manusia yang melakukan kebaikan. Subhanallah. Kalau Anda menjadi orang yang pertama, orang lain mengikutinya, Anda dapat pahala seramai orang yang mengikuti Anda. Allahu Akbar. Banyaknya rahmat Allah ya. Alhamdulillah kepada hamba-hambanya yang mukmin. Dalam peribahasa atau ucapan orang Arab mengatakan al-fadlu lil mubtadi wa in ahsanal muqtadi. Keutamaan itu bagi orang yang pertama melakukan kebaikan. Sekalipun orang yang kedua dapat melakukan kebaikan itu lebih baik daripada Anda mendapatkan pahala keutamaan sebagai orang yang bukan. Semoga Allah sekali lagi sentiasa mentaufikkan kita pada perkara-perkara yang disukai dan dilupai. Yang ketiga, balik kepada hadis yang sedang kita kaji. Wa fukkul ani. Wa fukkul ani. Dan yakni bebaskanlah orang yang tertawan. Mungkin berlaku peperangan, misalnya antara orang-orang mukminin dengan orang kufar. Lalu ada orang-orang mukminin yang menjadi tawanan perang. Maka Rasulullah menganjurkan sallallahu alaihi wasallam umatnya yang tahu perkara itu untuk segera menembus. Fakul ani tadi. Al-ani ayani al-asir. Saya teringat di zaman kita ni beberapa tahun yang lalu kan, 2 tahun ke 3 tahun. Dalam media massa ada seorang hamba Allah di Perancis. Seorang lelaki, Masya Allah, yang dianugerahkan Allah harta yang banyak. Dia pada masa itu kerajaan Perancis, mungkin hingga hari ini wallahu a'lam, mereka melarang, mereka ban wanita-wanita muslimah tidak boleh pakai niqab ataupun menutup muka mereka. Maka ada undang-undang yang dibuat oleh kerajaan Perancis. Mereka yang melanggar undang-undang itu dibicarakan di mahkamah dan didenda, disaman, kalau tidak dipenjara. Maka hamba Allah ini subhanallahil karim, dialah yang dalam berita itu yang sentiasa fakul ani tadi. Dia sentiasa membebaskan orang-orang yang terjerat dengan undang-undang tersebut. Dia tebus entah berapa harganya. Tiap kali ada wanita yang dikenakan undang-undang itu, dijerat dengan undang-undang itu, dia bebaskan. Masya Allah. Orang itu tentu saja mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala kerana dia telah melaksanakan perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, ketiga-tiganya ini dari sudut hukum adalah fardu kifayah. Tetapi mungkin menjadi fardu ain bagi orang yang mengetahui dan dia berkemampuan. Kalau dia tidak mampu, dia boleh memberitahukan kepada saudara muslim yang lain. Fa'ala kulli hal, saya melihat bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam sungguh menganjurkan kita untuk sentiasa peduli dengan keadaan persekitaran kita. Mesti ada tanggungjawab terhadap masyarakat kita. Sebab saya teringat dalam sebuah hadis yang lain, Rasulullah ada menyatakan, bunyi hadisnya lebih kurang begini. Laisa minna man lam yahtam bi umuril mu'minin. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laisa minna man lam yahtam bi umuril mu'minin. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukan golongan kita, bukan golongan kami, sesiapa yang tak peduli dengan urusan dan keadaan orang-orang yang beriman. Jadi jelas melalui hadis ini
Dan hadis yang sedang kita kaji, Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajar mendidik kita sebagai umatnya untuk peduli dengan persekitaran. Okay? Bahkan astagfirullahal azim, semoga Allah beri taufikan kita. Terutamanya lah minta maaf saya kepada saudara-saudaraku yang pencen. Okay? Dalam konteks tidak bekerja yang formal, Anda ada masa adalah bagi saya, kalau Anda menggunakan masa itu untuk mengenal pasti dalam your community itu ada tak orang yang sakit. Keluar dari rumah, find out. Okay, peduli, ada tak orang yang sakit. Misalnya, atau tentu saja kita punya saudara mara. Hubungi semua saudara mara yang boleh kita hubungi. Ada tak yang sedang sakit? Jika ada, maka segera laksanakan hadis Nabi ini. Okey, laksanakan segera udu al-marid kalau memang ada. Keduanya, ada tak di kalangan saudara mara, jiran-jiran, komuniti kita yang sedang kelaparan, kekurangan makanan? Sebab mungkin kesan pandemik ini masih ada dan dirasakan oleh sesetengah orang di kalangan kita. Betapa 2 tahun ramai di kalangan kita yang suffer, terkesan dengan musibah pandemik ini hingga menjejaskan penghasilan mereka. Hingga ada di antara mereka mungkin kelaparan. Dalam berbagai level kelaparan, maknanya kekurangan harta seperti tadi Allah sebut pada Al-Baqarah 155. Wa naqsim minal amwal. Kekurangan harta. Maka jika ada, terutamanya ahli keluarga lebih dahulu, hendaknya didahulukan. Okey, concernlah dengan keluarga kita. Ada tak keluarga yang memerlukan bantuan? Jika ada, maka segera lakukan. Dan laksanakan tanggungjawab anda kepada saudara mara terutamanya. Dan tentu saja lepas itu komuniti. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah menyenaraikan dalam konteks memberi bantuan ini, utamakan lebih dahulu kalau kita nak menginfakkan harta ini, terutamanya kalau kita dapati ada orang yang sakit, ada orang yang lapar, ada orang yang memerlukan bantuan yang sangat kritikal umpamanya, maka saya teringat firman Allah surah Al-Baqarah 215. Al-Baqarah 215, Allah Subhanahu wa taala berfirman di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Coba buka ayatnya. Al-Baqarah 215, Allah Ta'ala, yas'alunaka madza yunfiqun. Qul ma anfaqtum min khair. Yang pertama, kalil walidain. Yang kedua, wal aqrabin. Yang ketiga, wal yatama. Yang keempat, wal masakin. Yang kelima, wa banis sabil. Wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Mereka bertanya kepadamu wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, apakah yang akan mereka infakkan, nafkahkan, belanjakan? Kepada siapa mereka mesti membelanjakan harta mereka? Jawaban Allah Subhanahu wa taala, katakanlah apa jua harta benda yang halal yang kamu nafkahkan, maka berikanlah yang pertama kepada kedua ibu bapa kamu. Bagi mereka teman-teman yang masih punya ibu bapa, please, laksanakan ini and take this opportunity. Yang kedua, kaum kerabat, sama ada di sebelah ibu kita, sebelah ayah kita, atas ke bawah. Maknanya sebagai Muslim,
Kita mesti peduli dengan kaum kerabat kita. Wal aqrabin. Okay? Jangan putuskan hubungan dengan mereka. Itu tanggungjawab kita, okay, ke atas mereka, iaitu membantu mereka yang memerlukan. Yang ketiga, anak-anak yatim. Kita mesti peduli di kalangan ahli keluarga kita, kaum kerabat kita, ada tak anak-anak yatim? Sebelum kita memikirkan anak yatim di negara-negara lain, misalnya, first priority adalah anak yatim within our own family. Ada tak? Itu didahulukan sebelum orang lain. So itu tanggungjawab Anda yang utama. Sedangkan kepada anak yatim yang lain, keutamaannya mungkin nombor sekian. Tapi kepada anak yatim, dalam lingkungan ataupun di kalangan kaum kerabat, kewajiban yang utama bagi Anda. Yang kedua, demikian juga al-masakin, orang-orang miskin. Dahulukan orang-orang miskin di kalangan kaum kerabat Anda. Okay? Dan berikutnya, wabnis sabil, dan ibnu sabil. Antara lain, di negara kita ramai, yang saya tahulah, yang menghubungi saya ramai teman-teman saudara kita dari negara luar yang sedang belajar di berbagai universiti di negara kita. Nah, mereka termasuk ibnu sabil. Nah, kekurangan bekalan. Mereka dulu bawa uang, tapi bayaran kemudian universiti mungkin tinggi. Bayar sekolah anak-anaknya, sewa rumah, dan lain sebagainya. Itu ibnu sabil. Maka mereka layak untuk mendapat bantuan, karena mereka salah seorang di antara 8 asnaf yang Allah sebut dalam surah 9 ayat 60. Jadi sekali lagi tadi dalam konteks ayat ini saya sebutkan, mungkin ada di sini fakul ani dalam konteks negara kita, alhamdulillah tidak berlaku peperangan. Mungkin di negara lain, misalnya saudara-saudara kita di Palestin, kita biasa mendengar mereka menjadi tawanan, menjadi tawanan oleh musuh mereka. Itu mesti dibebaskan dengan cara menebus entah berapa misalnya. Nah, tetapi di negara kita dalam konteks al-ani al-asir, yakni tawanan perang, tidak ada. Tapi mungkin ada orang yang terbelenggu dengan masalah tertentu, okay? Yang bukan tentu saja perkara yang kontradik dengan syariat. Tidak ada orang-orang yang sedang terbelenggu dengan yakni hutang ke apa-apa keperluan, maka bebaskan dia. Misalnya orang kadang-kadang ataupun ada undang-undang di negara kita, misalnya lah, kalau saya salah maafkan, apabila misalnya disabitkan kesalahan, maka orang ini melanggar undang-undang nomor sekian pada undang-undang itu, maka dia dipenjara misalnya sekian hari, bulan ataupun tahun, atau yang keduanya didenda sekian ringgit, sekian ribu, ataupun kedua-duanya. Nah, jika sekiranya mahkamah umpamanya menetapkan dia mesti didenda dengan sejumlah uang misalnya, sementara dia tidak mampu, itu termasuk dalam konteks al-ani. As long as dia jenayahnya bukanlah yakni pelanggaran syariat umpamanya. Nah, ataupun misalnya baru-baru ini ada budak Melayu perempuan yang buat lawak dan mendedahkan dirinya, auratnya di hadapan orang ramai, dan kemudianlah dia didenda, kalau tak salah berapa, 20,000 ke each of them, maka mereka minta sumbangan daripada orang ramai, crowdfund daripada orang ramai. Ketika itu tak payah kita bantu, walaupun dia dalam kritikal. Kenapa? Kenapa yang dia lakukan? Istihza, mokri terhadap agama. Kalau kita membantu, maknanya kita setuju. Jadi dalam isu itu tidak patut, kalau menurut saya, pandangan saya, tidak patut dibantu, walaupun dia didenda sekian thousand misalnya. Kenapa? Karena kesalahan yang serius dalam agama kita, yaitu al-istihza bid-din. Dan kalau menurut Allah, kalaulah undang-undang ini dilaksanakan, kalau ada Amirul Mukminin, maka orang itu sudah keluar daripada Islam.
Allah berfirman, Anda semua tahu kan? Firman Allah surah At-Taubah ayat 65-66. Jadi whosoever, siapa saja yang menjadikan Allah, Rasul, dan agama, syariat sebagai bahan lawak, bahan apa, sendagura, main-main, dia akan menyebabkan apa? Kekufuran. Orang itu keluar daripada Islam. Okey? Wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudhu wa nal'ab. Kalau you tanyalah, tak adalah, dia kata kita ni saja-sajalah melawak. Nama pun telah berlawak kan. Kita sedang melawak, berbual-bual, main-main. Maka ini perkara serius. Allah perintahkan Nabi untuk mengatakan kepada mereka, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ini ayat ini misalnya sesuai dengan budak Melayu yang perempuan itu, ataupun budak Melayu lelaki yang di Puchong, atau budak Melayu yang di Kelantan itu. Ini masuk ke sini. Istihza, mokri. Maka mereka tentu minta maaf. Maafkan kami. Turun ayat 66. La ta'tadhiru. Qad kafartum ba'da iman. Siapa yang berfirman? Tentu Allah. Tidak perlu kamu mengemukakan dalih macam-macam alasan yang dusta. Karena sesungguhnya kamu telah kafir. Kufur sesudah kamu melahirkan. Siapa di antara kita di negara kita yang berani mengemukakan firman Allah? We should, terutamanya kerajaan, should come forward to warn the people dengan warning yang strict ini, agar yakni menghentikan mukri terhadap Allah, Rasul, dan agama. Harus dibacakan oleh mereka yang punya kuasa. Qad kafartum ba'da imani. Harus tegas, kerana ini urusan agama. Urusan agama tidak boleh minta maaf kepada individu. Saya minta maaf kepada orang Islam. Tak, ini urusan agama. Kalau you mempersendagurau saya, Safwan, saya akan maafkan. Karena itu antara you dengan saya, individu. Tapi yang you bantai ini, Allah, Rasul, dan agama, syariat agama. Jadi, tolong fahami ya. Orang minta maaf tidak boleh diterima. Kerana yang dia bantai bukan urusan individu, urusan agama. Nah, samalah dengan orang yang mengambil rasuah. Saya minta maaf pada siapa? Itu kalau individu dengan individu, ya. Orang mukmin akan memaafkan. Tapi kalau kesalahan itu mengambil hak orang ramai, lain hukumnya. Jadi jangan disamaratakan. Kita kembali kepada hadis tadi. Mudah-mudahan Allah memberikan kemampuan dan taufikan kita untuk dapat melaksanakan hadis ini. Yang pertama, iyadatul marid. Yang keduanya, it'amul ta'am, it'amul ja'i. Dan yang ketiganya ialah fakkul 'ani. Hadirin hadirat, hafizakumullah, di taufiqillah kita akan masuk pada hadis berikutnya. Hadis pertama sudah selesai di situ. Hadis yang kedua, wa an Thauban radhiyallahu anhu 'anil nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innal muslima idza 'ada akhahu al-muslim lam yazal fi khurfatil jannah hatta yarji'a. Qila ya Rasulullah wa ma khurfatul jannah? Qala janaha. Rawahu Muslim. Daripada Thauban radhiyallahu anhu, Maula Rasulullah, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa baginda bersabda, sesungguhnya seorang muslim yang melawat menziarahi saudaranya sesama muslim yang sakit, maka dia tetap berada dalam khurfatul jannah hingga dia kembali pulang ke rumahnya.
Lalu ada seorang sahabat bertanya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma khurfatul jannah?" Apakah yang dimaksud dengan khurfatul jannah itu, wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, buah-buahan yang dipetik dari syurga. Hadirin dan hadirat, hafizakumullah. Dalam hadis Thauban ini, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam rangka menganjurkan seorang mukmin, seorang muslim untuk memenuhi hak muslim yang lain, menziarahi saudaranya, saudara se-Islam yang tengah sakit. Lalu Nabi SAW melalui lisannya yang mulia ini menyatakan bahawa selama seorang itu berada di tempat orang yang sakit, maka selama itu dia berada dalam khurfatul jannah. Allahu Akbar. Dalam khurfatul jannah. Ini kata Nabi, buah-buahannya yang dipetik dari syurga. Tentu saja, para jamaah hafizakumullah, kita telah sentuh pada hadis-hadis sebelum ini dalam konteks menziarahi orang yang sakit, dia mengikut keadaan orang yang sakit itu. Jadi aplikasi hadis ini, tentu saja saya percaya saya dan Anda termotivasi untuk melaksanakan hadis ini, yaitu menziarahi orang yang tengah sakit. Lalu kata Nabi, selama mana engkau berada di tempat itu, tempat orang yang sakit, maka selama itu kamu berada dalam khurfatul jannah. Nah, tentu saja saya ingin berada di tempat itu berlama-lama lah. Artinya saya ingin lama berada di situ. Sebab saya sedang berada dalam khurfatul jannah. Okay? Wajar kalau saya punya keinginan seperti itu. Tetapi saya mesti mengambil kira keadaan si sakit itu. So I have to consider keadaan orang yang tengah sakit. Ini berbeza antara seorang yang tengah sakit dengan orang yang lain. Boleh jadi orang yang kita ziarah itu sangat gembira dengan kedatangan kita, dia suka kita sembang dengan dia, kerana kita selalu memberi misalnya inspirasi ataupun memberi motivasi kepadanya. Mungkin dia suka kita berlama-lama dengannya. Ketika itu Anda gembirakan dia, maka selama itu Anda berada di khurfatil jannah. Sebaliknya Anda juga mesti mengambil kira keadaan saudara kita itu. Jika mungkin dia tengah penat, dia mungkin tak larat untuk bercakap, bersembang dengan Anda, maka ketika itu you have to consider berada di situ. Jangan lama-lama. Kerana mungkin akan menjadi beban baginya. Nah, itu depends kepada keadaan. Jadi melaksanakan hadis ini, yaitu selama orang itu berada di tempat orang yang sakit, menziarahi orang yang sakit, dia berada fi khurfatil jannah, maka perlaksanaannya bergantung pada keadaan orang yang sakit itu. Jadi jangan selfish. Kerana Anda ingin lama berada fi khurfatil jannah, maka Anda berlama-lama. Tidak. Mungkin tidak disukai oleh orang yang sedang sakit ataupun keluarganya dan lain sebagainya. Jadi sekali lagi, dalam melaksanakannya, ambil kira keadaan saudara kita yang sakit itu. Ini ada satu good news melalui hadis ini, ya. Subhanallahil karim, bahawa apa good news ini? Salah satu
di antara jalan-jalan menuju syurga Allah ialah iyadatul marid, menziarahi orang yang sakit. Itu salah satu jalan menuju syurga. Bagaimana tidak? Karena baginda menyatakan dalam hadis ini, orang yang sedang menziarahi orang yang sakit itu fi khurfatil jannah, lam yazal fi khurfatil jannah. Dia tetap berada fi khurfatil jannah. Artinya apa nih? Tadi jalan menuju surga dan Nabi memberikan konfirmasi, pengesahan bahwa dia berada fi khurfatil jannah, berarti sudah ada dalam jannah. Dan fi khurfahnya, yakni dia berada dalam jannah yang banyak buah-buahan dan mudah baginya dia petik. Jadi ini salah satu di antara banyak jalan menuju syurga, yaitu antara lain iyadatul marid, menziarahi orang yang sakit, tetapi kemudian ambil kira masa dan keadaan. Terima kasih. Hadis yang berikutnya, hadis yang berikutnya. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min muslimin ya'udu muslima ghudwatan illa shalla alaihi 70,000 malak. Allahu akbar hatta yumsi. Wa in 'adahu 'ashiyatan illa shalla alaihi 70,000 malakin hatta yusbih. Wa kana lahu kharifun fil jannah. Allahu akbar. Subhanallah. Daripada Ali radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada seorang muslim yang melawat, menziarahi, menengok, menjenguk saudara muslim yang tengah sakit di pagi hari, melainkan ada 70,000 malaikat yang berdoa untuknya sehingga petang hari. Allahu akbar. Sehingga memasuki waktu petang. Dan jika dia melawat, menziarahi saudaranya yang tengah sakit itu di sebelah petang, maka 70,000 malaikat akan mendoakannya sehingga dia memasuki waktu pagi. Dan baginya kharifun fil jannah, buah-buahan dalam syurga. Allahu akbar ya karim. Para jamaah hafizakumullah, ini juga merupakan salah satu hadis syahid yang menguatkan hadis-hadis sebelumnya, bahawa apabila seorang muslim menziarahi saudara muslim yang tengah sakit, maka dia berada fi khurfatil jannah. Bahkan dalam hadis yang mulia ini daripada Ali radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan bisyarah, good news or great tidings, bagi orang yang menziarahi saudaranya seagama di waktu pagi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka para malaikat akan yusallun, salla alaihi 70,000 malaikah. Salawat daripada malaikat mendoakan, salat di sini, salla di sini, alaihi, salla ala maknanya mendoakan. Yani salawat daripada malaikat
untuk orang-orang yang beriman, orang yang sedang menziarahi orang yang tengah sakit, maknanya istighfarul malaikah. Okay. Subhanallah. Hadis ini menjelaskan kepada kita tentang kelebihan, keutamaan, fadilat orang yang menziarahi orang tengah sakit akan mendapatkan doa daripada malaikat 70,000 malaikat, yakni istighfarul malaikah. Subhanallahil karim. Jadi Nabi SAW menganjurkan kita untuk menziarahi orang-orang yang tengah sakit kerana ada fadilat ini. Mendapat salawat daripada malaikat, yakni malaikat memohon keampunan kepada Allah bagi orang yang sedang menziarahi orang yang tengah sakit. Berapa bilangan malaikat tadi? 70,000 malaikat. Jika dia menziarahinya di waktu pagi, maka malaikat berterusan memohon keampunan kepada Allah bagi orang yang menziarahi tadi, menziarahi orang yang tengah sakit hingga ke petang hari. Berapa jam itu Dan apabila dia menziarahi saudaranya yang tengah sakit di waktu petang, maka dia pun didoakan oleh 70,000 malaikat. Yakni mereka 70,000 malaikat itu memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang sedang atau tengah menziarahi orang yang sakit hingga esok pagi. Jadi kalau pagi hingga petang, kalau petang hingga pagi. Subhanallahil karim. Dan wa kana lahu kharifun fil jannah. Subhanallah, dan baginya mendapat buah-buahan di dalam syurga. Nah, di dalam ataupun sebelum saya jelaskan, al-jannah secara bahasa maknanya taman ataupun kebun. Bila disebut taman atau kebun, terbayang di minda kita adanya berbagai pokok yang menghasilkan bermacam-macam buah-buahan. Nah, di dalam syurga itu sendiri ada buah-buahan. Di dalam syurga. Saya bagi contoh Allah berfirman di surah Al-Baqarah ayat yang ke-25. Allah Subhanahu wa taala berfirman di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Wahai Rasul, berilah kabar gembira kepada orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Apa dia isi berita gembiranya itu? Anna lahum jannat. Bahawa sesungguhnya bagi mereka beroleh syurga. Allahumma ja'alna minhum, ya Allah, jadikan kami salah seorang di antara mereka. Tajri min tahtihal anhar. Yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Dan sungai-sungai dalam syurga ini ada pada surah 47 ayat 15. Kemudian kullama ruziqu minha, perhatikan kalimat min samaratin. Rizqa. Dan tiap-tiap kali mereka diberikan satu pemberian dari sejenis
samarah, buah-buahan. Sejenis buah-buahan syurga itu. Qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa atubihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajun mutahharah wa hum fiha khalidun. Jadi saya rujuk ada kalimah min samarah, buah-buahan. Jadi dalam hadis ini ada kalimah tadi al-kharif, khariful jannah. Berarti di dalam syurga itu ada buah-buahan. Di ayat lain, sekedar merujuk ya, 2 ayat sajalah ya. Pada surah Al-Waqi'ah, Allah Subhanahu wa taala juga berfirman pada ayat 20, pada ayat 20 dan ayat yang ke-32. Allah berfirman, wa fakihatim mimma yatakhayyaru, dan buah-buahan apapun yang mereka pilih. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Pada ayat yang ke-32, wa fakihatin katsirah, serta buah-buahan yang banyak. Jadi menunjukkan bahawa di dalam syurga ada samarat, ada fawakih. Ada buah-buahan. Nah, nama-nama di antara nama-nama buah di dalam syurga yang ada misalnya anggur, inab, anggur umpamanya, ataupun jenis-jenis yang lain. Kesamaan itu hanya pada nama, bukan pada hakikatnya atau realitinya. Sebab kita selalu baca dan mendengar hadis Rasulullah SAW yang baginda mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan di dalam syurga bagi hamba-hambanya yang beriman dan mengerjakan amal saleh sesuatu yang kata Rasulullah, ma la ainun ra'at, yang tak pernah nampak dan dilihat di dunia, tak pernah nampak. Wala udhunun sami'at, tak pernah pula dengar di dunia ini. Wala khatara ala qalbi bashar, dan tidak pula terbayang, terlintas dalam minda manusia. Subhanallah. Jadi kalau di dunia ada buah-buahan, di akhirat pun dalam syurga ada buah-buahan. Di dunia contohnya ada anggur, di sana pun juga ada anggur. Kesamaan itu hanya pada nama, tidak pada realiti. Kerana Nabi tadi mengatakan bahawa apa jua yang ada di dalam syurga itu, kamu dan kita tidak pernah nampak di dunia ini. Tak pernah dengar pun. Bahkan tidak pernah terlintas di minda kita. So that is why sama ada tadi kalimat samaratin Al-Baqarah 25 atau pada surah Al-Waqi'ah tadi wa fakihatin. Anda perhatikan kalimah-kalimah itu dalam bentuk nakirah, indefinite word. Dalam bentuk nakirah. Apabila ada kalimah huruf terakhirnya menggunakan vowel tanwin, sama ada dua di atas, dua di bawah, dua di hadapan, an, in, un, itu menunjukkan bahawa dia adalah am, nakirah, tidak diketahui, indefinite word. Kita hanya tahu samarah itu buah-buahan. Okey? Samarah itu buah. Ya, kita tahu buah-buahan itu banyak buah-buahan.
sekedar nama saja. Tapi realitinya berbeza. Nah, maka Allah menggunakan indefinite word. Kenapa? Tidak ada contohnya, kata Nabi di sini di dunia itu. Apa-apa benda yang ada, termasuk tadi buah-buahan di dalam syurga itu, tidak pernah nampak di dunia ini, tak pernah terdengar dan tidak pernah pula terlintas di minda manusia. Jadi yang paling penting jangan tanyakan itunya. Tetapi apa? Mari kita berusaha dengan memohon taufik kepada Allah untuk dapat melakukan amalan-amalan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala dengan mengikuti petunjuk Rasulullah SAW, di mana amalan-amalan itu menjadi sebab seseorang dimasukkan Allah ke dalam syurga. Itu yang paling penting. Tadi pada Al-Baqarah 25 Allah sudah sebut kriteria dan syarat yang mesti ada to be admitted into paradise ialah al-iman wal amalus salih. Al-iman wal amalus salih. Maka mohon kepada Allah syurga. Allahumma inna nas'aluka al-jannah. Ya Allah, sesungguhnya kami mohon kepadamu syurga. Maka doa ini hendaknya kita ucapkan setelah kita melakukan amalan saleh. Dan kata Nabi SAW, mafhum hadis, jika kamu memohon syurga kepada Allah, maka mohonkanlah jannatul firdaus, syurga firdaus, karena dia a'laha. Dan sesiapa yang ingin dimasukkan ke dalam syurga firdaus, kata Nabi SAW, coba kamu baca, kamu teliti, kaji, renungi, dan ikuti firman Allah surah 23 ayat pertama hingga 11. Nah, itu konten ayat itu laksanakan saja. Maka di hujung ayat, ulaika alladzina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun. Ja'alana Allah, semoga Allah menjadikan kita salah seorang di antara mereka itu. Apa dia kriteria dan syarat-syaratnya? Ayat yang pertama, bismillahirrahmanirrahim, qad aflahal mu'minun. Sungguh berjaya orang-orang yang beriman. Apa kriterianya? Untuk mendapat kejayaan dalam bentuk apa? Dijauhkan dari neraka dan dimasukkan syurga. Terutama syurga firdaus. Yang pertama, ini syaratnya. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Allahu akbar ya Rabb. Mereka yang khusyuk dalam salat. Yang kedua, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Mereka yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perbualan perkataan yang sia-sia. Ya Allah, saudara-saudaraku, dunia ini penuh dengan lagau. Dunia di mana kita hidup hari ini pada zaman kita, lebih-lebih lagi zaman kita, penuh dengan lagau. Yang ketiga, walladzina hum lizzakati fa'ilun. Okey. Mereka yang berusaha membersihkan hartanya dengan menunaikan zakat harta. Yang keempat, walladzina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Faman ibtagha wara'a dzalika fa ulaika humul 'adun. Yang menjaga kehormatannya. Yang kelima, okey, ayat yang berikutnya. Walladzina hum li amanatihim. Yang keenam, wa ahdihim ra'un. Pada ayat ini ada 2 poin. Dan mereka yang menjaga amanah dan janji. Okey, ada 2 poin di sini. 5 dan 6 ya. Dan yang ketujuh apa? Walladzina hum ala salawatihim yuhafizun. Dan mereka yang tetap memelihara salatnya. Allahu akbar. Allahumma shalli ala Muhammad.
7 tadi kalau ada dapat dilaksanakan secara konsisten, ulaika humul warithun. Mereka itulah orang-orang yang akan mewarisi, berhak mewarisi apa? Alladzina yarithunal firdaus. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Hum fiha khalidun. Orang-orang yang akan mewarisi syurga Firdaus. Mereka kekal dalamnya. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Allahumma ja'alna min ahli al-Firdaus. Allahumma inna nas'aluka jannatal Firdaus. Allahumma waffiqna ala ma tuhibbuhu wa tardah. Ya Rabb ya Karim. Para jamaah, ayo kita laksanakan ketujuh poin yang ada di ayat yang mulia ini. Sekiranya kita bercita-cita mendapat dan dimasukkan dengan rahmat Allah ke dalam syurga Firdaus. Dan astagfirullahaladzim, bukan mudah untuk tetap konsisten melaksanakannya. Dia perlu kepada mujahadah. Mudah saja membaca ayat ini, menghafalkannya, memahaminya. Tapi yang berat ialah pelaksanaannya. Dan kita mesti memaksakan, we have to force ourselves dalam melaksanakannya. Tanpa ada paksaan ke atas diri sendiri, mungkin kita tidak dapat melaksanakannya. Hadirin dan hadirat, hafizakumullah. Jadi, hadis yang terakhir dalam bab ini, daripada Anas radhiyallahu anhu qala kana ghulamun yahudiyyun yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam famarida fa'atahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu faqa'ada 'inda ra'si faqala lahu aslim fanadhara ila abihi wa huwa 'inda faqala ati' Abul Qasim fa'aslam فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول الحمد لله الذي أنقذه من النار رواه البخاري. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata, ada seorang pemuda Yahudi yang bertugas sebagai pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika dia sakit, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam datang menjenguknya, menziarahinya. Lalu baginda duduk di dekat sebelah, yakni kepalanya, di arah kepala orang itu, dan berkata kepadanya, aslim, masuk Islamlah kamu, masuklah kamu ke dalam agama Islam. Lalu pemuda itu memandang bapaknya seolah-olah dia meminta pandangan orang tuanya, ayahnya, yang ada di sisinya pula. Dan apa kata ayahnya? Ati' Abul Qasim. Turutilah, ikutilah Abul Qasim, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu pemuda itu aslama, dia pun mengucap 2 kalimat syahadat. Dan ketika Nabi SAW keluar daripada rumah pemuda itu, baginda bersabda, Alhamdulillahilladzi anqadhahu minan nar. Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan pemuda ini dari api neraka. Kesimpulan dari hadis ini, yang pertama, boleh memperkerjakan atau boleh minta bantuan dan menjadikan orang Yahudi atau non-Muslim sebagai khadim, sebagai pelayan. Dengan syarat tentu orang ini dapat dipercayai. Dia tidak curang, tidak punya tujuan-tujuan yang lainnya. Ini Jadi kesimpulan yang pertama, boleh memperkerjakan atau mengambil non-Muslim sebagai khadim, pelayan bagi seorang Muslim, boleh. Tapi dengan syarat, perhatikan, kena bimbang, dia itu planted by his group, umpamanya kan,
kamu coba melamar kerja pada si fulan atau syarikat fulan itu, seolah-olah kamu berpura-pura sebagai khadim, sebagai pelayan. Tapi mungkin dia mata-mata. Maka di sini waspada. Tidak hanya boleh, hukumnya boleh, tapi tetap waspada. Karena orang Yahudi ini selalu dia buat makar. Dia buat konspirasi, ya. Itu penting, terutamanya kalau Anda samuan, ya. Kalau Anda punya kedudukan, hati-hati dan waspada. Yang kedua, boleh menziarahi non-muslim yang tengah sakit. Misalnya di sini pemuda Yahudi tadi. Tidak ada masalah. Dan ketika Anda menziarahinya, maka hendaknya Anda yang ketiga apa? Anjurkan, galakkan, dakwahi dia supaya memeluk Islam. Anjurkan dia supaya dia memeluk Islam dalam Anda ziarah itu. Yang keempat, pada ayat ini pengaruh seorang ayah begitu besar pada anaknya. Dan di antaranya di sini apa? Ayahnya memberi endorsement kepada anaknya tadi supaya dia mengikuti menuruti Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mengajaknya masuk ke dalam Islam. Atau kadang-kadang si ayah juga punya peranan yang signifikan dalam menghalangi anak dari berbuat kebaikan, dari melakukan kebaikan. Jadi seorang ayah ini punya peranan yang sangat besar terhadap anak. Kemudian dari hadis ini yang kelima bahwa Nabi SAW menjadikan orang-orang Yahudi itu sebagai mad'u, yakni sasaran dakwah. Yang Yahudi dan Kristen yang tidak aggressively against Islam, maka tawarkan kepada dia Islam, dakwahi dia Islam. Sebab orang-orang Yahudi ini sebenarnya mereka telah mengetahui sifat-sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana kita pernah membaca surah Al-Baqarah 147. Dan juga di dalam surah yang ke-7 ayat 157. Rasul itu sudah diketahui oleh mereka, namanya termaktub di dalam kitab Taurat. Jadi para jamaah, saya ulang kesimpulan daripada hadis ini, boleh mengambil bekerja sebagai pembantu, walaupun dia non muslim. Contohnya ya, minta maaf. Mungkin ada di antara Anda punya pembantu rumah tangga dari Filipina yang non muslim. Boleh mempekerjakan. Tapi yang kedua, Anda mesti berusaha mendakwahinya, ajak dia ke dalam Islam. Ini tanggungjawab Anda sebagai tuan dan puan kepada pembantu yang dari Filipina yang non-Muslim. It is your responsibility to save her, to save them from the hellfire. Kemudian juga, jika orang non-Muslim itu pasif, tidak agresif against Islam, Anda ketika menziarahi, boleh menziarahinya, tapi gunakan that opportunity itu to save him from the hellfire. Walaupun dia hanya sekedar mengucap 2 kalimat syahadat. Dan anak muda ini meninggal dunia setelah itu. Mengucap syahadatnya meninggal dunia. Dia tidak melaksanakan tuntutan 2 kalimat syahadat. Tetapi kata Nabi, segala puja bagi Allah yang telah menyelamatkan dia daripada neraka. Karena tujuan dakwah Islam ialah inqadhun nas minan nar, menyelamatkan manusia dari neraka. Nanti Anda rujuk surah 3 ayat nombor 103, ujung ayat itu.
wa kuntum ala syafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Kadzalika yubayyinullahu lakum al-ayat la'allakum tahtadun. Surah 3103. Jadi itu antara kesimpulannya, boleh memperkerjakan non-muslim, boleh menziarahi orang non-muslim yang sedang sakit. Kemudian yang ketiganya, hendaknya Anda dakwahi dia supaya dia masuk Islam. Dan yang keempat, pengaruh seorang ayah atau ibu kepada anak itu sangat besar. Dan yang kelimanya, bagi orang Yahudi ketika Nabi mendakwahinya, sebetulnya bukan sesuatu yang pelik, karena mereka telah mengenali sifat-sifat Nabi SAW yang termaktub di dalam kitab mereka. Seperti yang Allah nyatakan tadi pada surah Al-Baqarah 147, surah Al-A'raf ayat 157. Terima kasih. Itu sajalah. Minta maaf lebih masa Anda. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Terima kasih para jamaah. Hafizakumullah. Ada yang ada soalan ke? Silakan. Silakan. Kita dah habis bab ni. Sila. Tak ada ya? Okey, boleh kita tutup Ustaz. Baik. Alhamdulillah. Dengan taufik Allah Subhanahu wa taala kita telah dapat menghabiskan hadis-hadis yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimahullah dalam bab 144. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kefahaman yang benar dalam memahami hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan semoga Allah Subhanahu wa taala juga meletakkan di dalam hati dan jiwa kita hirsun fi talabil ilmi, keinginan yang kuat dalam menuntut ilmu, dan semoga Allah Subhanahu wa taala juga memberi kepada kita kesungguhan, kemampuan, kekuatan untuk melaksanakan apa yang kita baca, dan Allah mentaufikkan kita pada perkara-perkara yang disukai dan diridainya. Amin ya rabbal alamin. Amin. Terima kasih. Saya mohon keampunan kepada Allah bagi pihak diri saya dan juga Anda sekalian. Mari kita akhiri majlis ilmu ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.